Jotono Christian mung bai hamjang ma chi bai te borom ya pharo ang swindon jamatia ang belai khana khatung jak tamni Himalaya chini Tripura wa amono puilla Kokborok Gospel Music Festival ngani thangi tongo o December talni 28, 29, 30, 2025 o Khumpu Academy School Playground Khumulungo chini Tripura ni joto Christian Organization State Denominations rock kaitorni hani bagi oya biduna selaika nang tumungno kaitor no lob nani hamjaknai borok tumi tongke Haidi ho pandawo manjak phaimani bisingtei kaitoni wana ma suksa saking phainan bai koi horo dei jeng pal khlai lob lai mani bisingtei khoroksate khoroksa bai subu sini lainai malai lainai ongthong lainai boram lainai kaitor no dei norok tebo sinamu chung hangke o tolabo contact number jak tongmawo norok tebo call khlai sunghori manu asukno hambai Hello, Krista Wota Khukte Bukhuk Song, Ang Tracy Koloy, Norong ni Bagay Koktama Kaham Tubuy Tongo, Painay 28, 29, 30 December 2025 o, Khumulungo Puila Kokborok Gospel Music Festival ang nathangay Tongo, Aro kapang marachap kurung, rachamong shay kurung, tetam kurung rok tongnay, Hay ni Bagay Norok Jo, Tonop Hay Manjana Bagay Kobok Jao, Di Aro Jo To Pal Kemalayi Kaitor no Khorang Baksha Kelob Lainay, Di Shabushini Lainay. Puila sini ke thangkai jono belai khena hambai tei jo tono khaka hamtei sibai ya pharo phake phaidi buskang December tangni 28 29 30 wo kaisa program panda kotor songso jakani thangai tongo Kokborok Gospel Music Festival ngani thangai tongo norong jo tono no phainani bagi kobogo thai hingke khumulungo ngai norong no phainani bagi kobogo tei jo tono no hambai. Hi everyone, it's me Rahel Koloy. Final 19-20 December, SBCA, the 5th Advanced Christmas Camp Mela nga thangi tongo. Tei thai ingka Bishomoni parawo. Tei jo tono phai manjak phanin bage ko harjawa hambai. Jo tono di berkaham. Tini first Kokborok Gospel Music Festival 2025 no tiwe. The media version rognosung koimani bagai bastor nutiso borok jono response hoi haisu paita belai belai ke tiron ko tono hambai pilawo te chini logibo kongo music gospel music festival ni president pastor Dr. Reverend Nafroi Jumatia chini logi to vice president Reverend Kokborok Deborma te chini logi to senior pastor Joturmoy Deborma te chini tomo senior pastor Nirmol Deborma te pastor tomo Bishodi Jomatia chin dikon tomo Subol Deborma te chini ukro professor tomo Gani Deborma ya ang nije secretary Tripura All Kokborok bai kothma kahamni rusapung ni ter omono kuilang na thang tongo ang khakawo o Kokborok kothma kahamni Rasam tamu ni tero, Kokborok sanai, Kokborok rasamung khananai, takuro bukuro haste Tripura kereng thai ni, kawang makaino paibayana, hai rasamung sumung tamung baiklai, afakai tono bugra jisuni mumbai loglayan. Awang baik hamini go tei o Kokborok Gospel Music Festival no songsanai ro ningui joton thanino khaka hambai kobogo tamkai o terni bagai tiar tongnani te o tiaro hainani sang hainani thangtani rasapnai tamnai ro to tongnai no phiaba rasapnai Sabe